Ulutaga sa na rairai tiko na Jisu na rarama kei vuravura. Jisu na rarama kei vuravura. Digitaka na ivunau oqo. Baleta eda dau nanuma tiko na gauna, eda dau vakananuma kina na nona vakatagicaki koya o Jisu. Nona vakaraitaki koya eso dei o koya, cava na inaki ni nona lako mai, nona mai tiko voli e vuravura. Na gauna ni Epiphany, season of Epiphany. Kena tovolei me vakananumi lesu tale vei keda na Jisu eda qarava, eda vakabauta. Se Jisu sara mada vakacava, Jisu qo. Au lotu tiko vei Volavola siga Moniti sa soli vakasala tiko se vakadre tiko na qase levu na nona itavi. Nona dusi tiko na dauvipapitaiso me dusia, raica na Lami ni Kalou. Ya na rai kei Joni na dauvipapitaiso. Joni na dauvolavolavola, koya e tauri tiko mai kina na noda lesoni, koya e tukuna, koya ga qo na rarama kina. Ia au via vunau na vakasama ya. He is the real light. Jesus Christ is the light. Na New Testament, na Good News, koya e kaya, light for the world. King James, light of the world. Jisu na rarama kei. Taura mai na Joni wase 9 tikina e 5. Niu sa tiko e vuravura, au sa rarama kei vuravura. While I'm in the world, I'm the light for the world. Koya qo, he's the only light. E sega tale ni dua na cina, sega tale ni dua na rarama e tiko e vuravura. Au na mai vakatura nikua ena ivunau oqo, meu na tukuna kina ni o Jisu, o koya ga oqo na rarama kei vuravura. He is the only light. Koya duadua na rarama, sega tale ni dua. Baleta sa levu na ka e vakaturi tiko edaidai. Ka sa vakaturi tiko mai na nanumi ni o koya oqo e rawa ni na walia na butobuto e tu e Viti edaidai. Ia au via kaya, kua ni cala. Ke sa sega o Jisu, there is no other light. Sega tale. Sega tale ni dua na ka e tiko kea mo na via laveta mai. Sa via vakaturi mai. Na dau gadrevi na rarama ena gauna ni butobuto. Siga levu qo e sega soti ni yaga vakavinaka na vakatakila na rarama tou tiko. Baleta e rarama tu na vanua. Sa buto ga na vanua, na raica ni vakatakila na sa rarama. Da rogoca Tiny ga na nomu toa. Ke o sega ni toa, nomu toa ga, rarama. E rarama. Nomu toa ga, rarama. Nomu toa sa toa tiko mai qori na tauvimate. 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 Ke o sega tiko ni toa. Tauvimate. Dua mo sa tiko ni mata sa oti mo. Dodonu me sele, sele tale. Sito bera. Na tu mai, no mate tu me sa sele. Petero Paula sega sele. Au na waraka ni masu. Sega ni tiko sa masu. Masu na ita. Sa oti. Tukuna o koya, Tata, e dua na ka sa caka mai. Vukelulu e sa, e sa mai Vukelulu, sa mai tukuna o Tata, ke waraka ni Siga Tabu, ke sa dau na ka ke wase, bo, sa oti. Emeni. E cila vei koya na rarama, e mudu na dra, e lako vei koya tu mai vabalavu, mudu. Sa cakava o Jisu, Jisu se koya tiko na rarama. Tiko mai vanua levu. Na turaga sa sega ni dau lako rawa me lai lotu tale mai lotu, sa tiko mai vanua. Na gauna ni healing, veimasulaki. Masulaki oti ya. Sa qai tukuna o koya, me kere me tukuna o koya. Kemuni na vavakoso, sa sega ni koso tiko ena mataka. Na gauna sa masulaki kina, au qai raica e dua na rarama sa sara mai. Na rarama. Gauna sa oti kina na masulaki, sa sara mai matana, au sa raica taumada tale. Na rarama e raica. Na veivanua iko sa cakava voli kina. Ena gauna ni yabaki sa oti, sa vasagavulu na vanua keitou mudu. Au vavale. E dua na ikalokalo e muri keitou. Sa dua na ikalokalo, e sa muri tu qo. Veivanua ga keitou lako kina, rarama qo e tiko ga. Sa dua na ikalokalo, ni raica na ikalokalo. Ni na oti ga na vanua qo, kei na veimasulaki qo, ena yali tale. Rarama. Rarama, o vei tu na tiko. Sa rai tu na butobuto, sa rai rairai tu na papa, na kena basika mai. Dua na marama e mai masumasu na matana. Na bera ni kesi. O koya mosi sara. Sa rairai. Sa rairai sila o mai. Sa mai mosi tu. Sa na mosi tu me. Tiko sota. Ni oti. Sa rai tiko ga na mosi tale. Talatala yani mai Viti, mai vakatawa, ka tu ni masu. Sa tevu ya mabala, mo sa tu mai keke. Oti tu masu, sa masu ki, e oti masu ya. Sa yani mai tu tale. Na butobuto, that spirit. E tarai koya mai na katuba, sega ni tarai koya tiko. You need Jesus. You need Jesus. The light of the world. Au sega ni toka vakabalavu ena butobuto. Eda sa kila tu. Sa na raica na vakalolo. E mataqali toka ni butobuto e tu. Kucu na lama, me vakaloloma vei na marama, o ira na gone, veivakasaurarataki, veika sa tu qo. E tukuna tiko ni sa tu na butobuto. Au taroga tiko na noqu bula. Na levu ni lotu sa tu qo, na levu ni talatala sa tu qo e Viti, sa qai tubu vakalevu ga na ivalavala. Na question mark levu sa tu qo. E liu, tiko ga tu sa ni levu ga, e cabe mai, ka ra lako e Viti, ra lako e Viti. Vica ga, na gauna qo, sa 1000 na italatala, 1000 na lotu, sa qai levu cake na butobuto, a sega ni dau kila ni, sa qai levu na cava sa levu. Ia, sa tukuna tiko mai. Sa yali.